Jotono phwrwng kaham ani Tiprasarokno. Hinkhe o video no kisa nai naibagradi. Belaino lachima singcha. Chini dophani mwkhangno songnai bwrwirokni video no. Tokha kosom bai manjakmani borok. O duniya o tokha kosomni bade chwla kwrwi kha de saimanya. Borok video no kisa nai naibagradi. Lachiya bihiya bwrwirok. Jotono samani ya do. Omo hai wng tongnai bwrwirok se ma sago. Nai naibagradi kisa. Iko nai naibagradi, belaino lachima singcha. Chini dophani mwkhangno songnai bwrwirok. Iko tokha kosom pachjon. Chini dophani bwrwi tinjon manjak tongkha oro. Nai naibagradi lamao. Belaino lachima singcha. Lachiliya kisa phano. O ha saka o Tripura rajyo o tokha kosomni bhumika tai chwla nukbailiya de saimanya. Nai naidi. Lo nama khe. Tongo dal bwtwi mai chai phaikha na. Iko. Bini bego khe bwrwirokni mang se manwi thung. Iko nahadi kaham khe. Bo tamo. Bwrwi de bo. Kisa phano lachiliya chini dophani bwrwirok. Tamo packet manjakha nai naidi. Norok sai mankha na. Nugwi. Tokha kosom request khai tongkha. Kisa phano lachiya. Biha bwrwi naidi. Kok kheno hinmani ma kheno. Omo hai bwrwirokno nukha hwnkhe. Tabuk to porijaknai jug se bwlai. Chini dopha teibo se kwlwk tongo. Hai se man tong bwlai. Porina somoi se. Chwlarok bai yang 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 gurna de. Tokha kosom bai. Nahagadi. O duniya o tai kwrwi kha chwla borokni bagwi. Lachima kwrwi rok. Nongni bagwi no chini Tiprasa bwrwi kaham kaham tongnai rok nong bagwi no hinjago. Sadiman nong bagwi no mwkhang sokjago. O video no share khaidi kisa. Lachima kwrwini bagwi. Borokni bagwino chini bwrwi tei oro kaham tongnai rok. Lachima singcha wngkha. Wansa bai berana khai. Lachijakya, chini borok bai manjakha hwnkhe lachijakha. Nahagadi, bwkhwnai kwchak kwchak khaibaijak. Foreign bwrwi de norok. Iko, iko, iko naidi tabuk, tabuk naidi. Sal kwthang kwthang khe, ang tei hakhe manjak lai tongo. Kisa phano lachima tei iko naidi. Chok bodol se. Musuk dami ba wng tongkha. O chuak nwngnai se borok. Enjoy khainai ta. Iko nahadi. Iko, abo kok khaikha. Lachima kwrwi rok. Jotono share khaidi, hambai.